Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan kau genggam hatiku di tanganmu. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia, seseorang yang akui jauh di dalam lubuk hatinya yang terdalam, dia sebenarnya sangat mencintai kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Sila sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan mulakan pembacaan ya. Teman-teman, seperti biasa, kita akan cek dahulu bagaimanakah energi si dia saat ini, seseorang yang mengakui di dalam lubuk hatinya yang terdalam bahawa dia sangat mencintai kamu. Seseorang ini mungkin tidak menunjukkan ya teman-teman sisi perasaan dia sebenarnya kepada kamu ataupun tidak memberitahu kamu apakah perasaan sebenarnya si dia yang dia rasakan pada kamu. Sama ada dia menunjukkan sisi ini secara langsung ataupun tidak. Kita cek dahulu bagaimanakah energi si dia saat ini. Seseorang ini mungkin sesiapa sahaja ya, yang mungkin dia mencintai kamu dalam diam ataupun sebaliknya. Kita lihatkan teman-teman, bagaimanakah energi seseorang ini saat ini. Seseorang yang mengakui di dalam hatinya bahawa dia sebenarnya sangat mencintai kamu. Baik teman-teman, saya akan tarik beberapa kad di sini. Kita lihatkan energi si dia. Transformation. Wow teman-teman, seseorang ini yang mencintai kamu atau sangat mencintai kamu jauh di dalam hatinya sedang dalam fase bertransformasi. Dia sedang ingin bertransformasi. Energi yang saya tarik di sini teman-teman ya, saya merasakan dia berada di dalam satu keterpurukan yang agak lama. Tidak semestinya keterpurukan, maksud saya dia sedang berada di satu tempat ya ataupun satu situasi yang sama untuk jangka waktu yang sangat lama. Dan seseorang ini akhir-akhir ini dia ingin menukar ya daripada sesuatu yang sedang dia alami untuk suatu waktu yang lama, berubah daripada situasi itu kepada kepada satu situasi yang berbeza. Wow, sangat suka untuk menyatakan itu ya. Baik teman-teman, maksud saya ada satu sesi peralihan yang sedang berlaku. Situasi lama ke satu situasi yang baru. Ya teman-teman ya, dia ingin bertransformasi daripada satu keadaan lama kepada satu keadaan yang baru. Kita lihat lagi ya. Saya melihatkan ya, ada rasa tekad daripada kad transformasi ini. Saya merasakan ada rasa tekad daripada si dia ini untuk berubah. Begini teman-teman, maksud saya dia merasakan begitu lelah, begitu bosan, begitu fed up dengan keadaan kehidupan yang begitu rutin ya, begitu mundane, dan dia ingin melihatkan transformation ya, ingin melihatkan transformasi. Baik teman-teman, di sini kita juga ada pure intention. Daripada kad kedua ini saya merasakan teman-teman perasaan dia kepada kamu sangat tulus. Mungkin cinta ini tidak meyakinkan kamu. Kamu berdiri dengan seorang yang tidak begitu menonjolkan. Ada keegoan, acuh tidak acuh, hari ini panas, keesokannya dingin, datang dan pergi dalam hidup kamu. Tetapi sebenarnya teman-teman, ada niat suci di sebalik perasaan si dia ini. Dia sangat mencintai kamu, tapi saya juga merasakan ada energi keanak-anakan daripada pure intention ini. Seorang yang berdiri dengan inner child si dia, dan dia tidak begitu pandai untuk menonjolkan sisi sebenar dia kepada kamu. Saya merasakan beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang agak malu di sini. Dia mempunyai banyak pahit manis pengalaman dalam percintaan, tetapi lack of pengalaman ya, kurang pengalaman dalam approaching kamu. Maksudnya begini teman-teman, dari sisi pengalaman untuk berurusan secara terang-terangan dengan kamu di sini,
dia kurang pengalaman itu, tidak tahu bagaimana untuk mengekspresikan rasa cinta dia kepada kamu. Tetapi dia seseorang ini banyak pengalamannya dari segi pengalaman pahit manis dalam perhubungan percintaan si dia. Dia banyak pengalaman itu. Tetapi dari segi berurusan secara terus menerus ataupun secara direct dengan kamu di sini, dia lack of that experience, ya. Dia kurang pengalaman itu. Teman-teman, saya harap kamu faham, ya. Berputar belit hari ini, ya, lidah saya untuk menerangkan. Saya tidak tahu mengapa. Mungkin energi terlalu banyak yang datang. Baik teman-teman, kita lihat lagi, ya. Precious time, ya. Saya merasakan seseorang ini, ya teman-teman, ya. Akhir-akhir ini dia banyak tidak begitu memfokuskan perasaan dia ataupun penglibatan dia dalam hubungan ini. Saya merasakan ada yang menarik diri. Okey, ini adalah energi si dia, right? Kita membacakan energi dia saat ini. Saya merasakan dia banyak meluangkan masa untuk diri dia akhir-akhir ini. Tidak begitu tertumpu kepada perhubungan kerana banyak yang ingin dia transformasikan dalam kehidupan dia. Tetapi adakah niat dia tulus kepada kamu? Jawapannya ya, teman-teman, ya. Dia masih memikirkan kamu, masih mencintai kamu, tetapi dia tidak begitu terfokus kepada perhubungan saat ini. Ya, dia meluangkan banyak masa kepada pekerjaan, kepada kehidupan dia untuk peralihan ini, transformasi daripada keadaan lama kepada keadaan baru. Kerana saya merasakan, ya, keadaan lama ini, dia sudah lama berada di dalam keadaan lama ini dan dia ingin melihatkan transformation daripada keadaan lama kepada keadaan baru. Maka dia banyak memfokuskan energi dia kepada sesuatu yang ingin dia transformasikan. Dan saya merasakan energi banyak daripada dia di sini yang seolah-olah mengambil mudah dalam perhubungan. Begini teman-teman, dia begitu yakin dengan kamu. Dia begitu yakin dengan perasaan kamu kepada dia. Sama ada dia menumpukan perhatian kepada kamu ataupun tidak, dia begitu yakin yang kamu tidak akan begitu mudah berubah fikiran. Maka dia mengambil mudah dalam perhubungan dan kerana perasaan dia begitu yakin, ya, yang kamu tidak begitu mudah akan mengalih tumpuan kamu daripada si dia, maka dia lebih menumpukan perhatian kepada peralihan dalam hidupnya si dia. Baik teman-teman, di sini kita ada 3 wisdom. Teman-teman, kamu juga berdiri dengan seseorang ini, ya, dia orang rumahan, tetapi dia banyak menjalankan aktiviti di luar. Dia suka keluar rumah, ya, walaupun dia memang orang rumahan. Di akhir penghujung hari, pasti dia akan pulang ke rumah. Tetapi dia banyak menghabiskan masa dia di luar akhir-akhir ini untuk mencari ketenangan. Seolah-olah bila dia keluar, mendengarkan kepada alam semesta, dia akan mendapat inspirasi. Bagaimanakah dia boleh membaik pulih keadaan kehidupan dia sekarang. Dia tidak begitu yakin, ya, untuk mengambil hubungan ini dengan lebih serius, sehinggalah dia mampu memberikan sebuah transformasi yang berbeza di dalam hidup dia. Dia begitu frustasi, teman-teman. Dia ingin melihatkan sesuatu yang berbeza dalam hidupnya si dia. Kerana dalam keterpurukan ini, ya, keadaan lama ini, dia sudah lama berada dalam keadaan yang sama dan dia tidak mahu lagi, ya, seperti katak berada di dalam di bawah tempurung, dan dia ingin keluar dari keterpurukan itu. Dia tidak mahu lagi melihatkan keadaan yang berulang-ulang, keadaan sama dalam kehidupan dia. Sehinggalah dia mampu mengubah nasib dan kehidupan si dia, maka dia akan datang dan memberikan tumpuan kepada hubungan ini. Teman-teman faham, ya, apa yang saya cuba sampaikan, ya. Dia lebih memfokuskan kepada keadaan kehidupan dia saat ini. Kita lihat lagi teman-teman. Friendship. Kamu dengan dia, teman-teman, juga merupakan pertemanan yang baik, ya, persahabatan yang baik, dan dia masih mengekalkan itu. Dia merasakan, ya teman-teman, ya, kamu adalah seperti satu package yang komplit pada si dia. Bukan saja dia mampu untuk mempunyai perasaan kepada kamu, dia juga merasakannya daripada cinta, perasaan cinta. Kamu juga merupakan seorang sahabat yang baik. Ya, dia mampu menjalankan persahabatan yang baik dengan kamu di sini. Bukan saja kamu seorang yang mampu memberikan kasih sayang, rasa cinta, tetapi perasaan yang melengkapi, ya, dan dia ingin mengekalkan perhubungan baik ataupun friendship yang baik dengan kamu di sini. Baik teman-teman, di sini kita ada nature sign. Dia juga seseorang yang sangat prihatin, sangat peka kepada alam semesta, keadaan di sekeliling dia. Dia banyak mendengarkan, ya, kata-kata intuisi di dalam hati, melihatkan kepada keadaan. Seorang yang sangat observant, teman-teman. Seseorang yang sangat-sangat memerhati.
Bukan saja terhadap kamu, orang sekeliling, tetapi dia juga sangat observant kepada alam sekeliling si dia ini. Baik teman-teman, dia banyak mendengarkan isi hati dan bagaimanakah keadaan sekeliling dia daripada alam semesta dan sebagainya. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Kita telah melihatkan energi si dia. Kita lihatkan siapakah dia. Seseorang yang mengakui dia mencintai kamu di dalam hatinya. Kita lihatkan, kita gunakan kad Romance Angel ini dan kita lihatkan siapakah dia yang mencintai kamu di dalam hatinya si dia. Sama ada dia mengakui ini ataupun tidak. Sama ada dia bersikap terus terang dengan kamu ataupun hanya mendiamkan saja. Kita lihatkan siapakah dia. Baik teman-teman, daripada 5 ataupun 6 kad yang terbuka termasuk bottom of the deck di sini saya merasakan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat berstandard tinggi, kurang berbicara, seseorang yang sudah berusia di sini. Walaupun kita belum lagi menarik kad daripada tarot deck, hanya daripada kad ini saya merasakan energi itu. Dia mempunyai sisi keanak-anakan, tetapi dia seorang yang matang. Jika dia melakukan sesuatu ataupun ingin melakukan satu tindakan kepada kamu, dia akan berfikir dahulu. Apakah tindakan ini betul? Apakah tindakan ini akan menyakitkan kamu? Apakah tindakan ini diizinkan di dalam hubungan ini? Ataupun adakah tindakan dia ini bersesuaian dengan hubungan ini? Adakah hubungan ini cinta terlarang dan dia tidak sepatutnya melakukan itu? Dia banyak memikirkan, mendengarkan intuisi, banyak menggunakan akal dan fikiran dari segi logika si dia ini. Kerana dia juga dia sangat mementingkan persahabatan dengan kamu di sini. Dia tidak akan mengambil risiko yang akan menyebabkan dia kehilangan kamu sebagai seorang sahabat hanya kerana dia memiliki perasaan ini. Begini teman-teman, jika dia mencintai kamu, dia tidak ingin melakukan sesuatu yang bodoh sehingga akhirnya mungkin dia akan kehilangan kamu sebagai seorang sahabat. Dia tidak mahu mengambil risiko itu. Lantas apa yang dia lakukan? Dia pendamkan saja. Jika kamu bertindak dengan secara berani menanyakan dia, adakah kamu mempunyai perasaan kepada saya? Dia akan berkatakan dengan jelas, tidak. Kerana apa teman-teman? Kerana pasti ada sesuatu di dalam hubungan ini yang tidak mengizinkan dia untuk mengatakan ya kepada kamu. Kerana dia di akhirnya dia tidak mahu kehilangan kamu sebagai seorang kawan di sini. Kita cari tahu teman-teman, siapakah dia? Jika kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, cuba fokuskan dia di sini. Kita lihatkan ya teman-teman. Siapakah dia? Wow, teman-teman, di sini kita ada attraction. Yang pasti sama ada dia mendiamkan perasaan dia kepada kamu atau dia pernah memberi isyarat-isyarat cinta kepada kamu. Yang pasti teman-teman, ada ketertarikan yang sangat kuat dengan kamu di sini. Dan ketertarikan ini sehinggalah saat ini dia sangat tertarik kepada kamu. Apa saja mengenai kamu ini sangat menarik perhatian si dia. Masih lagi tertarik kepada kamu secara kuat ya teman-teman ya. Okey, kita lihat dengan lebih jauh. Siapakah dia yang jauh di dalam lubuk hatinya terdalam mencintai kamu? Wow teman-teman, true love. Dia pasti teman-teman apapun halangan dalam hubungan, perbezaan yang ada, dia pasti kamu adalah belahan jiwanya si dia. Kamu adalah cinta sejatinya si dia. Dia begitu pasti kamulah orang yang dicari selama ini. Seolah-olah satu penantian yang begitu lama dia nanti-nantikan sehingga dia begitu lelah dan dia berserah kepada alam semesta dan kepada Tuhan. Dia pernah mengatakan ini, mungkin dia memang tidak pernah akan berjodoh. Tiba-tiba kamu hadir dalam hidup si dia. Seseorang yang sudah lama dia nanti-nantikan sehingga dia mempunyai kepercayaan diri yang mungkin saya tidak akan bertemu dengan seseorang ini. Tetapi pada akhirnya dia bertemu kamu. Seseorang yang sudah lama dia nanti-nantikan. Dan akhirnya dia begitu pasti. Bukan saja ketertarikan dia percaya kamu adalah belahan jiwanya, cinta sejatinya si dia yang sudah lama dia tunggu. Penantian yang begitu lama dan akhirnya kamu hadir.
Dia merasakan ini teman-teman dengan kamu di sini. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Siapakah dia yang di dalam hatinya begitu mencintai kamu? Engagement. Wow. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, ini mungkin bekas tunangan kamu ya. Bekas tunangan kamu yang mungkin sesuatu berlaku dan terputus, ataupun ada ke depannya yang akan bertunang. Dari sisi yang lain, seseorang ini ingin, sangat memimpikan yang dia boleh ke tahap pertama dengan kamu. Tahap level 1 itu ialah untuk bertunang dengan kamu. Dia memimpikan itu. Beberapa di antara kamu ya, hubungan masih di tahap awal. Beberapa di antara kamu hubungan ini sudah lama. Ataupun jika kamu pernah bertunang dengan seseorang ini tetapi putus ya, seseorang ini masih memikirkan hari di pertunangan kamu dengan dia di sini. Dia masih mengenang memori itu. Dan dia bertanya-tanya mengapa ya sudah bertunang tetapi tidak dapat ke jenjang yang lebih serius. Jika kamu dengan dia putus tunang di sini. Tetapi jika saya melihatkan keseluruhan daripada kad ini teman-teman, your love life is ascending. Seolah-olah kad engagement ini menunjukkan tahap perhubungan kamu dengan dia walaupun perlahan akan ke tahap yang lebih baik. Walaupun kad ini menunjukkan pertunangan. Untuk kamu ya, beberapa di antara kamu, cinta yang tidak memungkinkan. Kad ini mengindikasi cinta kamu dengan dia akan ke level yang lebih baik. Forget about the engagement. Ya, ini hanya hitam putih saja. Pertunangan, pernikahan hanya memberikan hitam putih ya, secara sah, ikatan sah kamu dan dia. Tetapi saya melihatkan kad ini ingin mengindikasikan perhubungan kamu akan ke tahap yang lebih baik dengan si dia. Atau sekurang-kurangnya inilah yang dimimpikan oleh seseorang yang sangat-sangat mencintai kamu di sini. Teman-teman, kamu lihat ya kad pertama, kedua, ketiga. Attraction, true love, engagement. Dia naik ya. Graf itu naik, bukan menurun. Daripada ketertarikan, dia merasakan cinta sejati dengan kamu dan ingin membawa kamu ke tahap yang lebih tinggi. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Siapakah dia? Seseorang yang mencintai kamu dengan begitu dalam. Finance and career. Wow teman-teman, sekarang ini dia dihadapkan dengan kesulitan keuangan kerjaya. Saya merasakan ya teman-teman, jika dia melakukan perusahaan sendiri ataupun dia bekerja, being employed ya by somebody here ya, dia merasakan begitu bosan teman-teman. Ini yang saya katakan tadi ya, yang berputar belik lidah saya untuk menerangkan. Kerana saya tak, kadang-kala ya teman-teman, jika saya membuka kad ya, kadang-kala di tahap awal ya, walaupun saya ingin memulakan terus kepada pembacaan, tenaga, energi itu datang bertubi-tubi. Saya merasakan energi yang datang bertubi-tubi dengan begitu kuat yang membuatkan saya ya, walaupun saya begitu excited ya untuk menerangkan dengan cepat, saya tidak tahu bagaimana untuk begitu cepat untuk menangkap energi-energi ini, untuk menerangkan kepada kamu. Maka jadilah ya putar beliknya lidah ini ya. Teman-teman, dia sedang dihadapkan dengan keadaan finance. Bukan saja sedang dihadapkan ya, keterpurukan ini sudah lama. Seseorang ini ingin transformasi. Dia juga ingin berjaya seperti orang lain. Dia melihatkan rakan-rakan dia, mungkin yang ada yang lebih muda dari dia. Dia melihatkan orang sekeliling yang begitu berjaya. Ia mampu membeli rumah, menukar kenderaan, membeli barang-barang kesukaan mereka. Dan dia masih di dalam keterpurukan yang sama. Ini melelahkan si dia. Dan jika berlaku sesuatu dalam hubungan ini, makin tiada bersemangat. Dan dia ingin mengubah nasib dia teman-teman. Dia ingin naik level, dia ingin naik taraf. Dia ingin melihatkan progres, kemajuan di dalam hidup dia. Sama ada dia mempunyai pasangan, dia single father, single mother, duda, janda, seorang yang single, apapun itu. Dia tidak mahu senantiasa berada di dalam keterpurukan ini. Dan dia lebih merasakan keyakinan diri jika dia naik taraf dari segi keuangan. Teman-teman, walaupun dia ialah seorang cowok ataupun cewek di sini, keuangan ini sangat penting ya. Walaupun keuangan ini sangat penting pada kita saat ini, sama ada kita daripada pihak lelaki ataupun wanita ya. Banyak wanita sekarang ini yang very independent, mandiri, yang lebih berjaya daripada pihak lelaki. Maka ini tidak kisahlah ya sama ada dia lelaki ataupun perempuan. Keadaan finance ini sudah lama dirunsingkan oleh si dia di sini.
Dia runsing dengan kehidupan dia yang begitu monotonous, ya, monoton, begitu tidak berubah. Dia ingin melihatkan kejayaan, kemajuan diri. Dan apabila dia sering tidak mendapatkan ini dan sering membuat perbandingan hidup dia dengan orang lain, maka dia tidak begitu menumpukan mood dia kepada perhubungan ini. Tetapi walaupun dalam diam, mungkin dia acuh tidak acuh dengan kamu, datang dan pergi, tidak begitu meyakinkan tentang perasaan dia kepada kamu. Namun adakah perasaan dia dalam? Adakah dia mencintai kamu? Jawapannya ya. Tetapi dia lebih menumpukan kepada kemajuan diri, kemajuan dalam kehidupan dia. Walau apa pun yang berlaku teman-teman, yang pasti dia tidak ingin kehilangan kamu sekurang-kurangnya, ya, sebagai seorang rakan baik di sini. Dia begitu yakin teman-teman, seperti saya katakan dari awal lagi, ya. Dia begitu yakin. Saya tidak tahu apa yang kamu berikan kepada dia selama ini, tetapi dia begitu yakin, begitu percaya dengan perasaan kamu di sini. Maka jadilah seorang yang taking things for granted, ya, mengambil mudah dalam hubungan. Kerana dia begitu yakin, secure dengan perasaan kamu kepada dia, maka dia menumpukan, oh, dia tidak akan ke mana-mana. Dia sangat mencintai saya. Maka saya lebih menumpukan kepada perbaikan diri, perbaikan kehidupan. Itu yang sedang dia lakukan kini. Dan apabila kamu menarik diri, mungkin kamu mendiamkan dia, dia merasakan, wow, sudah kehilangan dukungan dari kamu, hilang semangat, tetapi dia masih ingin menumpukan ini. Ini prioritas utama si dia saat ini. Baik teman-teman, saya harap kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang. Kewangan itu sangat penting untuk dia teman-teman. Seseorang ini mahu membeli sesuatu yang dia suka dan juga ingin membeli sesuatu untuk kamu. Dan apabila keadaan ekonomi, ya, keuangan dia tidak begitu baik, dia tidak dapat melakukan semua ini. Maka tiada mood dalam percintaan. Dia rasa jika ingin mempunyai hubungan yang baik dalam pernikahan, hubungan apapun itu, mesti ada keadaan keuangan yang baik dahulu. Tengok teman-teman, saya baru katakan tadi, saya tidak pasti apa yang berlaku, ya, di dalam hubungan kamu. Reconciliation. Saya merasakan, ya, daripada kad ini, ya, sudah tentu teman-teman yang kamu dapat melihat sendiri, ya. Sudah pasti, ya, ada yang menarik diri, ghosting, blocking, silent treatment, lelah dan pergi. Ada yang pergi begitu saja tanpa memberitahu, tiada kata putus. Dan seseorang ini, yes teman-teman, menyedari ini, perubahan daripada kamu, perubahan dari dia. Saya juga merasakan teman-teman, ya, bukan kamu saja yang menarik diri, ya. Ada beberapa di antara dia di sini bertindak sama ada memblokir kamu, ghosting, mendiamkan diri dengan agak lama, seolah-olah menunggu kamu memulakan komunikasi dahulu, dan dia menarik diri. Kerana masalah ini teman-teman, keterpurukan transformasi yang ingin dia lakukan. Dan dia sangat fed up, ya teman-teman, ya, kerana transformasi ini mengambil waktu, mengambil masa yang lama. Dan ini menyedihkan dia. Dia ingin cepat-cepat memajukan diri. Tetapi keadaan tidak mengizinkan. Kita semua dihadapkan dengan sebuah timing, ya, divine timing. Semua ini memerlukan waktu. Ada waktu untuk kita semua. Kita tidak boleh membandingkan kejayaan kita dengan orang lain. Kadang-kadang begini teman-teman, kadang-kadang kamu yang lebih muda dari saya, contohnya, ya. Teman-teman, mungkin kamu, beberapa di antara kamu muda dari saya. Kamu telah pun maju di sini, mempunyai keuangan yang baik. Dan saya yang berumur 50 tahun, baru nak ingin membuka channel di YouTube sebagai contoh teman-teman. Adakah saya seharusnya membandingkan hidup saya dengan kamu di sini? Tidak boleh teman-teman. Kita mempunyai timing masing-masing. Kadang-kala kamu lebih cepat. Saya pula seperti kura-kura, sangat lambat. Apakah saya harus membandingkan hidup saya dengan kamu? No, teman-teman. Jika kita tidak pandai untuk mensyukuri apa yang kita ada, maka berlakulah ini. Keterpurukan apabila kita mula membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain. Dan ini yang sedang dia jalani saat ini. Dia banyak membanding-bandingkan. Kenapa teman-teman? Tadi saya menyatakan dari awal, dia kurang berbicara, banyak menobservasi. Dia banyak observation. Dia seorang observer, sangat suka memerhati. She is very observant. Dia sangat suka memerhati. Apabila dia banyak memerhati, tidak banyak berkata-kata, banyak-banyak yang berlaku di dalam kepala si dia. Dia banyak membanding-bandingkan hidup dia. Oh, aku ni sudah tua.
Saya ini sudah tua tapi masih lambat seperti kura-kura. Orang lain sudah boleh membeli rumah, ada kemajuan, beli kereta. Saya masih lagi terhegeh-hegeh. Teman-teman, berbalik kepada cerita tadi. Apabila dia tidak begitu menumpukan dalam hubungan ini, menumpukan perhatian, kamu menarik diri, mendiamkan dia. Ada yang just pergi begitu sahaja tanpa memberitahu, kerana kamu juga fed up, saya tidak menyalahkan kamu kerana tiada kejelasan dalam hubungan. Kini dia ini inginkan rekonsiliasi. Kita sedang mencek tadi energi utama dia, dan kita melihatkan sekarang ini ciri-ciri siapakah dia yang mencintai kamu, yang mengakui di dalam hatinya yang dia sangat mencintai kamu. Salah satu daripada ciri-ciri orang ini, dia ingin berkonsiliasi dengan kamu, ingin datang semula kepada kamu, ingin berdamai. Baik teman-teman, dia banyak membanding-bandingkan hidup dia dengan orang lain. Orang lain punyai ini, saya juga ingin punyai ini. Maka jika kita senantiasa membandingkan diri kita dengan orang lain, maka agak sukar untuk kita merasakan kebahagiaan itu. Dan we have to stop this, teman-teman. Kamu juga begitu. Jangan membanding-bandingkan hidup kamu dengan orang lain. Kadang-kadang pergerakan kamu lebih pantas, tetapi kita tidak tahu di penghujungnya bagaimana. Pergerakan yang orang B ini pula mungkin lambat, slow and steady, dan kita tidak tahu apakah yang menunggu di akhir jalan itu. Jangan sekali-kali membandingkan hidup kamu dengan orang lain. Baik teman-teman, honeymoon, beberapa di antara kamu berdiri dengan orang ini yang long distance relationship atau telah terpisah dari segi jarak, dari segi jarak ataupun dari segi hati dengan kamu di sini. Beberapa di antara kamu dihadapkan dengan long distance relationship, yang bermaksud kamu berjarak dengan si dia, dan dia sebenarnya sangat-sangat mencintai kamu di sini. Long distance ini seorang yang tinggal di luar kota, di luar pulau ataupun di benua yang lain. Tetapi dari hati tidak memisahkan kamu dengan dia di sini. Dia sangat mencintai kamu. Ini adalah energi utama si dia. Kad-kad yang berdiri tegak ini adalah energi dia saat ini. Kad yang terbaring di sini ataupun yang saya taburkan di sini menunjukkan ciri-ciri seseorang yang mengakui dia sangat mencintai kamu hanya di dalam hatinya. Baik teman-teman, wow. Teman-teman lihat sendiri codependency as the bottom of the deck. Ini melengkapkan attraction di sini dan true love di sini. Ada ketertarikan fizikal, cinta sejati dan saling ketergantungan. Ketergantungan ini apa teman-teman? Kemelekatan. Kamu dengan dia ada attachment yang kamu mungkin tidak rasakan. Beberapa di antara kamu telah beredar pergi, sama ada kamu memberitahu dia ataupun just pergi begitu saja, dan dia juga mendiamkan kamu. Namun walaupun saling mendiamkan, codependency ini wujud. Kemelekatan, attachment attachment itu kemelekatan teman-teman saling melekat antara satu sama lain, sama ada kamu sedari ataupun tidak. Baik teman-teman, kita akan buka kad dengan lebih jelas Kita lihatkan lagi. Daripada energi utama si dia, ciri-ciri si dia, kita lihatkan pula bagaimanakah sikap yang dia tonjolkan kepada kamu. Kerana dia hanya mencintai kamu di dalam hatinya. Tema hari ini, seseorang yang mengakui dia mencintai kamu di dalam lubuk hatinya yang terdalam. Bermaksud apa teman-teman? Bermaksud dia tidak begitu menonjolkan terang-terangan bagaimanakah dia mencintai kamu. Kalau seseorang mencintai kita dan dia menunjukkan, pasti dia akan memeluk kamu, membelikan kamu barang, dia akan tunjulkan dari segi fizikal dan sebagainya. Tetapi seseorang ini mengakui yang dia hanya mencintai kamu di dalam hatinya. Maka kita lihatkan dengan tarot deck di sini, bagaimanakah cara-cara yang ditonjolkan oleh si dia kepada kamu yang mencintai kamu di dalam hatinya. Kita lihatkan teman-teman daripada taburan kad pertama dan kedua. Jika kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, bantu saya. Fikirkan wajah dia ataupun nama dia. Jika kamu mengalami, aku runsing hari ini tidak dapat fokus, tidak mengapa teman-teman. Relax, tarik nafas, fokuskan saja energi kamu di sini. Tenangkan fikiran, kira 1, 2, 3, perlahan-lahan sehingga 10, dan kita akan mulakan. Dengan bantuan kamu, saya akan dapat menarik energi ini dengan lebih tepat. Baik teman-teman, are you ready? Kita akan mulakan Bagaimanakah pula sikap yang ditonjolkan oleh dia yang mencintai kamu di dalam hatinya?
we're going to begin ya. Kita akan mulakan. Seperti biasa ya, saya jarang dapat jumping card. It's okay, we'll spread the deck. Fokuskan dia di sini, fokuskan energi kamu di sini, tenangkan fikiran, dan kita akan menarik kad-kad ini. Di sini kita ada Four of Swords. Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang ya, yang malas gerak. Salah satu cara dia menunjukkan dia mencintai kamu dengan cara halimunan. Halimunan tu apa teman-teman? Dengan cara invisible yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar kamu. This is very interesting teman-teman ya. Dengarkan baik-baik. Cara dia mencintai kamu ialah cara telepati. Berkomunikasi melalui doa. Cinta melalui batin. Seseorang ini banyak memendam rasa cinta dia kepada kamu tanpa kamu ketahui. Kamu lihat posisi dia. Dia memang tidak akan menonjolkan secara terang-terangan. Dia menunjukkan sisi cool si dia. Sikap dia depan kamu ya seperti seorang sahabat. Dia tidak akan menunjukkan sisi sebenar dia. Pandai menutup perasaan dia. Namun seiring waktu yang berjalan, dia memendam perasaan dia kepada kamu. Bagaimanakah cara dia menonjolkan rasa cinta dia kepada kamu? Secara tidak nampak langsung, teman-teman. Jika kamu berhadapan dengan seorang cowok ataupun cewek yang begitu cool ya, begitu cool tu apa teman-teman? Santai saja. Dia tidak menunjukkan emosi. Seolah-olah dia seorang pelakon yang sangat hebat ya teman-teman ya. Dia mampu menjalankan karakter itu. Dia mampu membawa watak itu dengan begitu baik. Kamu tengok dia cool saja. Perhatikan ya, dia mempunyai kelemahan yang kamu boleh tangkap. Tetapi dari sisi daripada luaran, kamu tidak akan dapat berjaya melihatkan unless ya teman-teman ya, kamu menggunakan mata hati kamu. Dia seorang yang malas gerak. Dia banyak menggunakan fikiran dia. Perhatikan daripada pergerakan-pergerakan yang sangat-sangat kecil. Mungkin daripada lirikan mata, pergerakan-pergerakan tertentu, tangan, kaki, itu maksud saya teman-teman. Body language ya, bahasa tubuh si dia. Jika kamu sangat sensitif sangat peka kepada perkara-perkara yang kecil, kamu akan menangkapnya. Dan daripada sisi si dia ini, inilah dia tidak akan tonjolkan. Kamu tidak akan dapat menangkapnya. Four of Swords ini ya, menunjukkan seseorang yang sangat memendam apa yang dirasakan kepada kamu. Sangat sinkron dengan tema hari ini. Dan saya merasakan kamu berjaya fokuskan kepada energi ini ya. Kerana saya rasa saya menarik kad pertama dengan sangat tepat. Teman-teman, apa yang akan ditonjolkan kepada kamu? Nothing. Tiada apa yang akan ditonjolkan kepada kamu di sini. Dia sangat pandai teman-teman. Sangat-sangat pandai ya dalam menyembunyikan perasaan, gerak-geri dia. Wow, very expert in doing so. Sangat pandai dalam membawa watak ini. Dengan kamu, kerana dia tidak menunjukkan hati dia yang sebenar, dia menonjolkan atau membawa watak seorang yang lain. Seperti seorang pelakon ya, like an actor or actresses. Begitu ya, dia tidak menonjolkan sisi sebenar. Dia menyembunyikan, menutupi perasaan itu. Kita lihat lagi dengan lebih jauh. Teman-teman, beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah mempunyai pasangan, sudah berumah tangga. Ataupun beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah jomblo ya, sudah membujang agak lama. Tetapi perasaan dia sangat berkecamuk. Berkecamuk tu apa ya? Seperti galau ya, kekacauan fikiran. Kerana apa teman-teman? Dia dihadapkan dengan kebebasan dan hubungan. Dan apabila dia sangat menyukai kebebasan ini ya, dia seolah-olah terpaksa memilih
antara kamu dengan freedomnya si dia. Dari sisi perasaan, dia sangat-sangat tertarik dengan kamu di sini. Beberapa di antara kamu berhadapan dengan seseorang yang sangat genit. Ya. Genit itu dalam bahasa Indonesia ni maksud saya juga baru belajar bahasa itu, teman-teman. Ya. Baru saja belajar perkataan itu. Womanizer. Ya. Womanizer tu seorang yang sangat mudah tertarik dengan cowok-cowok ataupun cewek-cewek yang lain. Tetapi yang pastinya ada perbezaan di sini. Dia sangat tertarik dengan kamu. Kamu sangat menarik perhatian si dia jika dibandingkan dengan cowok-cowok ataupun cewek-cewek yang lain. Walaupun dia seorang yang agak genit di sini, ya, yang agak tertarik, mudah terpesona, ya, walaupun ditebar pesona sini sana, tetapi dengan kamu perasaan itu lain, berbeza, ya, sangat berbeza. Begini teman-teman, jika dia berhadapan dengan cowok lain atau cewek lain, degupan hati dia berbeza dengan jika dia berhadapan dengan kamu. Saya harap kamu dapat tangkap apa yang saya cuba sampaikan. Mungkin degupan hati dia dengan orang lain seperti biasa, degupan jantung yang sama, tetapi dengan kamu it skip a beat. Mungkin hilang satu bunyi kemudian skip a beat begitu. Kamu memberikan dia vibrasi yang berbeza. Ya, dan dia seorang yang datang dan pergi dalam hidup kamu, dan ini menyebabkan beberapa di antara kamu telah beredar, ya, lelah dengan hubungan ini. Kerana hari ini dia panas, kemudian dia sejuk, berubah-ubah. Tetapi sehinggalah saat ini, dia masih tertarik kepada kamu, masih memikirkan kamu, masih bergairah dengan kamu, dan masih mempunyai attachment, kemelekatan itu, ataupun saling ketergantungan. Seseorang ini, teman-teman, kita tanyakan tadi, ya, bagaimanakah dia tunjulkan perasaan dia kepada kamu, kerana dia hanya mengakui ini dalam hatinya. Kad pertama tadi menunjukkan dia tidak menunjukkan apa-apa. Itu salah satu cara kamu boleh tangkap yang dia mencintai kamu. Bagaimana? Kad pertama menyatakan dia tidak akan menunjukkan apa-apa pun. Bila dia bertemu kamu, dia santai saja. Now you have to be clued up enough, ya, to catch this. Dia mencintai kamu. Kad kedua menunjukkan bagaimana dia menunjukkan cara dia mencintai kamu. Dia datang dan pergi. Sebagai reminder, kalau dia tidak berbuat demikian, datang dan pergi, kamu akan lupa kepada si dia. Dia ingin kelihatan di hadapan kamu, datang dan pergi. Dan kamu akan melihat, kenapa dia ni, ya? Hari ini datang, besok hilang, hari ini datang, besok pergi. Kerana ini cara dia supaya membuatkan kamu tidak lupa kepada si dia di sini. Banyak akalnya di sini. Dia ingin pergi, teman-teman, tetapi kerana daya tarik kamu di sini sangat kuat, maka dia datang dan pergi untuk mengingati kamu. Hai, saya masih di sini. Ini cara dia, teman-teman, ya. Baik, kita lihatkan dengan lebih jauh. Saya akan bacakan zodiak-zodiaknya nanti. Kita buka kad dulu kerana saya sangat penasaran, teman-teman. Apakah cara dia, seseorang yang mengakui, ya, yang dia mencintai kamu di dalam hatinya, maka apakah cara yang ditonjolkan? Di sini kita ada Ten of Wands. Wow, teman-teman. Dia memikul beban yang sangat berat, ya, untuk mencintai kamu di sini. Apakah ada hubungan terlarang di sini? Forbidden love? Apakah ada cinta segitiga? Tidak mendapat dukungan dan sebagainya? Kamu sesuaikan pembacaan ini dengan keadaan hubungan kamu. Yang pasti, teman-teman, dia memikul beban yang berat untuk mencintai kamu di sini. No wonder, ya, kad pertama tadi, ya, menunjukkan dia memendam perasaan ini. Sangat berat untuk menjalankan hubungan ini dengan kamu. Dan bagaimanakah cara dia menunjukkan rasa cinta dia kepada kamu? Kadang-kadang mukanya sangat masam. Dia tidak dapat mengekspresikan kekecewaan dia. Tapi kamu dapat menangkapnya daripada raut wajahnya si dia. Seolah-olah moody. Hari ini gembira, esoknya sedih. Split second, ya. Saat pertama mungkin nampak dia begitu santai. Saat kedua, ketiga, mungkin bila kamu berpaling, dia memerhatikan kamu, tidak melihat si dia lagi, mukanya masam, teman-teman. Kerana dia memikirkan kamu tidak melihat, kamu tidak memandang ke arah dia. Jika kamu menangkap mood changes ini, ya, perubahan daripada wajahnya si dia. Itu yang saya katakan tadi, teman-teman. Kamu harus sangat peka untuk menangkap semua perkara-perkara kecil ini secara detail.
kerana dia tidak akan menunjukkan sebarang how to say this ya teman-teman ya. Dia tidak akan menonjolkan sisi-sisi dia mencintai kamu daripada kelakuan dia. Dan kamu harus menangkapnya. Dia menjalankan beban yang sangat berat untuk mencintai kamu di sini. Dan saya merasakannya ada sisi untuk melepaskan kamu completely ya. Di sini ada. Dia sedang cuba untuk melepaskan kamu. Beberapa di antara kamu ini telah pun didiamkan oleh si dia ini agak lama. Dan kamu bertanya-tanya sama ada kamu harus memulakan komunikasi dahulu atau terus mendiamkan dia. Dan dia sini ya teman-teman ya, banyak memendam, memikul beban berat ini untuk mencintai kamu. Dan apatah lagi ya teman-teman ya, dia sedang memikul beban berat untuk menghadapi kehidupan seharian dia. Ingin mengubah nasib di sini. Tetapi dia masih ya memikul beban berat ini. Maksudnya apa teman-teman? Masih mempunyai perasaan ini yang kuat kepada kamu. Teman-teman, Aries maksud saya zodiak berelemen api kuat di sini. Aries, Leo, Sagittarius, dan kita juga ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius hadir dalam pembacaan hari ini. Kita lihat lagi teman-teman. Di sini ada Ten of Pentacles. Ya, beberapa di antara kamu di sini sudah mempunyai pasangan dan keluarga atau sudah bercerai dan mempunyai anak. Janda duda ya. Dan saya melihatkan ya, sama ada dia berdilin dengan kamu yang sudah mempunyai pasangan atau kamu yang berdilin dengan dia yang sudah mempunyai pasangan. Maka bagaimanakah dia mampu untuk menonjolkan perasaan dia kepada kamu? Beberapa di antara dia bertindak untuk hanya mendiamkan perasaan ini. Mencintai kamu sembunyi-sembunyi dalam diam. Saya ada merasakan ya, beberapa di antara kamu ya teman-teman telah bertindak untuk bertanya secara langsung sama ada dia mencintai kamu, dan jawapan yang kamu terima adalah tidak. Sebenarnya jawapannya adalah di sebaliknya. Kerana keadaan perhubungan di sini ya yang agak kompleks dan complicated ya, menyukarkan si dia untuk memberitahu kamu perasaan dia. Tetapi sehinggalah saat ini dia masih mencintai kamu. Itu yang pasti. Wow, teman-teman lihat ya, baru saya mengatakan ya, cinta itu masih sehinggalah saat ini. Keluarlah Ace of Cups ini ya, Ace of Chalice ya. Teman-teman, cinta dia kepada kamu tanpa syarat. Aliran emosi yang tiada batasannya. Seperti saya katakan awal tadi, beberapa di antara kamu hubungan ini masih di tahap awal ya, tahap baru, ataupun seseorang ini ya, dia berubah-ubah teman-teman, melepaskan dia seperti tarik hulur dengan kamu di sini. Dia ingin melepaskan kamu, maka dia mendiamkan kamu dan pergi. Kemudian dia merasakan, alamak, saya tidak dapat melepaskan si dia. Dia mempunyai perasaan yang berterusan dengan kamu, walaupun dia cuba sedaya upaya untuk melepaskan kamu di sini, tetapi masih terkoneksi. Saya mengatakan tadi ya, daripada card Four of Swords di sini, cara dia berkoneksi dengan kamu, cara dia mengikat kamu di sini ialah secara doa, secara telepathically, secara batin. Maka apabila dia sedari ya, kamu juga telah mendiamkan diri, perasaan ini wujud semula. Apabila kamu lebih menarik diri, maka perasaan dia lebih mendalam. Sehari-harian yang berlalu ini, perasaan ini bukan pergi teman-teman, maka lebih merunsingkan si dia di sini. Dia menyedari perasaan dia sebenarnya kepada kamu sebenarnya sangat dalam. Pada awalnya mungkin ketertarikan biasa saja. Tetapi seiring waktu yang berjalan, kamu merupakan seorang sahabat yang baik, seorang rakan yang baik, perasaan dia semakin hari semakin mendalam. Dan ada keinginan daripada si dia ini untuk memulakan kembali. Dia tidak mahu kehilangan perasaan ini. Put it at that ya. Jika saya pendekkan cerita, dia tidak mahu kehilangan perasaan ini. Kerana perasaan ini begitu indah. Kamu lihat kan ada dua bunga putih di sini yang menunjukkan apa teman-teman? Pure intention. Cinta yang begitu tulus, begitu murni. Walaupun perhubungan di sini tidak mulus ya, ada gangguan, ada halangan. Tetapi dari sisi perasaan di dia di sini, dia ingin memulakan semula. Kerana dia baru menyadari teman-teman, perasaan dia sebenarnya ke kamu sebenarnya sangat dalam. Bukan perasaan biasa, bukan cinta biasa. Baik teman-teman, zodiak berelemen air juga hadir ya.
Pisces, Cancer, Scorpio. Kita lihat dengan lebih jauh. Bagaimanakah dia tunjukkan kepada kamu, teman-teman? Perasaan sedih. Sebenarnya jika kamu lihatkan dengan mata kasar, tiada apa yang kamu dapat lihat dengan mata kasar kamu daripada 5 kad yang terbuka di sini. Cuma satu kad yang menunjukkan dia akan datang dan pergi, datang dan pergi, datang dan pergi. Itu salah satu caranya untuk menunjukkan kepada kamu yang dia meminati kamu, merindukan kamu, yang dia mencintai kamu. Itu saja mampu dia lakukan di sini. Di sini kita ada Two of Wands. Ya, beberapa di antara kamu, ya, seperti saya katakan tadi, mempunyai long distance relationship, saling berjauhan, dan dia dihadapkan dengan pilihan. Dan ini sangat menyukarkan dia, somebody saying goodbye. Kamu lihat kan, ya, pergi dari rumah dan saying goodbye di sini. Ada yang bertindak untuk pergi, ataupun telah pergi, ya, sama ada kamu ataupun dia, atau kedua-duanya sekali. Saying goodbye ini bukan sesuatu yang mudah, tetapi ada kalanya harus dilakukan. Pilihan ini harus dibuat, lantas dia mendiamkan saja kamu di sini. Dia diamkan kamu, teman-teman, ya, mungkin sudah agak lama dan mungkin kamu tidak tahu, ya, teman-teman, dia menunggukan kamu untuk memulakan komunikasi dahulu kerana dia sangat ego. Dia tidak mahu kelihatan bersalah dalam hubungan ini, melakukan sesuatu yang tidak seharusnya dilakukan kerana bercanggah dengan hubungan. Mungkin ini tidak mengizinkan, tidak memungkinkan. Ya, mungkin dia seorang yang sangat beribadah dan dia tidak mahu merosakkan hubungan kamu dengan pasangan, maka dia terus mendiamkan kamu di sini. Sesuatu yang tidak mengizinkan dia, tetapi jauh di lubuk hati yang terdalam, dia sedang berdoa agar kamu berkomunikasi dahulu. Tidak mahu kehilangan kamu di sini, teman-teman. Dia dihadapkan dengan pemilihan, dan pemilihan ini sangat sukar untuk si dia. Seperti saya katakan tadi, ya, zodiak berelemen api sangat kuat, ya, Aries, Leo, Sagittarius, yang hadir dalam pembacaan hari ini. Kita lihat lagi. Apa yang boleh ditonjolkan kepada kamu? Masih lagi tiada apa-apa yang dapat ditunjukkan. Hanya boleh bermimpi, teman-teman. Seven of Cups. Kepada kamu dengan dia yang sudah tidak berkomunikasi, tidak berhubungan, tidak mengabari satu sama lain, dia banyak bermimpi-mimpikan kamu di sini. Teman-teman, dia sedang rindukan kamu. Itu yang ingin saya sampaikan. Dia sangat merindui kamu di sini. Dan dia sangat mengharapkannya, walaupun dia tahu jika dia datang dahulu, dia berasa bersalah, teman-teman. Seperti saya katakan tadi, mungkin ini cinta terlarang. Dia tidak mahu melakukan sesuatu yang bercanggah dengan kepercayaan dia, dengan agama, dengan ibadah dia. Tetapi dia merindukan kamu. Dia mendoakan agar kamu memulakan komunikasi dahulu, atau melakukan sebuah tindakan dahulu, dan menghidupkan kembali rasa perasaan cinta itu. Dia sangat, teman-teman, ada beberapa di antara kamu, ya, yang telah pun memimpi-mimpikan si dia. Tetapi kamu bangun saja pagi, di waktu pagi kamu bangun saja, tiada perkara itu. Maksudnya apa, teman-teman? Kamu telah lupa mengenai mimpi semalam. Kerana mimpi itu sering kita lupa, ya, teman-teman. Jika kita bangun tidur, kita akan lupa. Dan kita akan bertanya, adakah saya bermimpi semalam tentang si dia? Jawapan daripada kad ini, ya, teman-teman. Kamu memang ada termimpi-mimpikan si dia. Dia juga begitu. Tetapi apabila pagi saja, di waktu pagi kamu bangun saja dari tidur, kamu sudah terlupa dengan mimpi semalam. Kerana mungkin alam semesta ingin membantu kamu supaya kamu tidak mengingati mimpi itu. Kerana mungkin beberapa di antara kamu sudah tidak mahu berhubungan dengan seseorang ini, maka alam semesta membantu kamu untuk melupakan mimpi kamu. Tetapi ini kita tidak dapat menafikan yang kamu termimpi-mimpikan dia di waktu malam. Dia juga begitu. Baik, teman-teman, kita lihatkan di bottom of the deck, ya. Daripada 6 kad yang terbuka di sini, ya, dia tidak akan menonjolkan apa-apa pun perasaan dia ke kamu. Dia hanya mampu memandang kamu dari kejauhan, datang dan pergi untuk stalking kamu di sini, memantau kamu dari kejauhan. Apabila kamu tidak begitu aware, ya, tidak begitu kelihatan terjaga, dia akan memandang kamu dari jauh. Bila kamu tidak begitu alert, maksud saya, ya, mungkin kamu sibuk melakukan tugas kamu seharian, dia akan memantau kamu dari kejauhan. Kerana perasaan rindu ini, teman-teman, sangat rindu. Sebelum ini dia menyanyiakan kamu. Dia, ya, nampak sangat seorang yang tidak begitu tahu menghargai sesuatu yang sangat valuable, sesuatu yang sangat berharga. Dia tidak begitu tahu untuk menangkap
sesuatu yang begitu berharga kepada si dia, sehinggalah dia kehilangan kamu. Barulah dia dapat merasakan, wah, saya telah kehilangan sesuatu yang begitu berharga. Maksud saya begini, masa kamu di tangan si dia ini, dia tidak begitu dapat menangkap ya value kamu di sini, ya, worth kamu di sini. Tetapi apabila kamu sudah menarik diri, barulah dia tersedar yang dia kehilangan kamu. King of Cups. Teman-teman, seiring waktu yang berlalu ya, perasaan dia kepada kamu sangat mendalam ya. Dia seorang yang sangat emosi, teman-teman, sebenarnya. Walaupun dia banyak menggunakan logika, dia seseorang yang sangat galau, sangat sensitif. Dan dia senantiasa ya ingin meninggalkan impresi yang baik kepada kamu. Jika dia meninggalkan pergi ya, dia memastikan ya yang dia akan meninggalkan sesuatu yang sangat terkesan sehingga kamu sangat sukar melupakan dia. Maksudnya begini, teman-teman, dia seseorang yang sangat pandai meninggalkan seperti seekor ular yang menukar kulit ya. Bila ular itu menukar kulit, kita akan nampak, oh, kulit ini tertinggal. Maka kita tahu, oh, ada seekor ular yang pernah lalu di sini dan telah menukar kulitnya. Saya tidak tahu bagaimana untuk mencari contoh yang lebih tepat, teman-teman. I'm not saying that dia ni ular. Maksud saya, jika dia hadir dalam hidup kamu dan dia harus pergi, dia akan make sure, teman-teman, meninggalkan kesan yang sangat mendalam kepada kamu sehingga kamu begitu sukar untuk melupakan dia di sini. Dia tidak akan datang dan pergi sahaja. Dia akan datang dan make sure dia meninggalkan kesan yang begitu mendalam sehingga kamu sukar untuk melupakan dia di sini. Kerana, teman-teman, perasaan dia sangat dalam kepada kamu. Saat ini, teman-teman, dia sedang merindukan ya untuk keluar makan barang dengan kamu. Dan dia sering ya, teman-teman, akhir-akhir ini ya makan seorang diri. Dia tidak keluar dengan teman-teman dia tak ada mood untuk itu ya. Dan dia sering meluangkan waktu untuk dirinya sendiri. Dan sering ya, teman-teman, bila dia makan, waktu makan dan sebagainya, dia akan merindukan kamu, kehadiran kamu di sini. Kita lihatkan bottom of the deck di sini. Ya, teman-teman, saat ini dia sedang terfokus kepada sesuatu yang lain ya, dalam kehidupan, dalam pekerjaan. Tetapi tidak menutup kemungkinan ya, walaupun dia sedang memfokuskan kepada sesuatu yang lain dalam hidup dia, dia masih dengan secara tajamnya memikirkan kamu di sini. Dia tidak melupakan kamu, teman-teman. Di sini kita ada The Magician. Daripada segi pemikiran, okey, teman-teman, kita juga ada card sword yang hadir dengan banyak di sini hari ini ya, yang menunjukkan idea baru ataupun menunjukkan sisi pemikirannya si dia. Apabila kita letakkan di sebelah King of Cups di sini, menunjukkan seseorang yang sangat setia mencintai kamu, sedang memikirkan kamu, ingin berkomunikasi dengan kamu di sini. The Magician ya, seorang yang ingin mewujudkan kembali komunikasi antara kamu dengan dia di sini. Dan perasaan dia semakin hari semakin mendalam kepada kamu, teman-teman. Dia akan menggunakan apa cara sekalipun dari segi batin, doa untuk mewujudkan semula. Kerana dia merasakan ya, teman-teman ya, kamu bertindak agak tegas di sini. Kamu tidak mengabari dia ya. Beberapa di antara kamu telah bertegas untuk berundur dan tidak mengabari dia. Dan ini sudah berlaku untuk beberapa waktu dan kini dengan secara batin dia ingin mewujudkan semula supaya kamu datang berkomunikasi dengan dia ya. Gemini hadir dengan sangat kuat hari ini ya. Dan dia masih memikirkan kamu di sini. Kerana dia dengan kamu ya ada kesefahaman yang sangat baik. Dan dia masih ingin mewujudkan itu dengan kamu, teman-teman. Baik, teman-teman. Kita lihatkan ke depannya ya, apa yang akan berlaku ke depannya. Teman-teman, ramai di antara kamu yang bertanya di comment section ya, jika saya membuka kad apa yang ingin dia wujudkan ke depannya. Teman-teman, saya tidak dapat memprediksi masa depan, teman-teman. Saya sering menerapkan ini. Jika saya mampu untuk memprediksi masa depan kamu, might as well, teman-teman ya, saya prediksi masa depan saya ya, teman-teman. Saya seorang tarot reader yang tidak mampu untuk memprediksi masa depan kamu. Kamu harus berdoa ya. Sebagai satu garis panduan di sini, kamu harus berdoa dan kamu hanya akan menemukan jawapan itu. Ini semua terletak di tangan Tuhan. Hanya Tuhan yang tahu bagaimanakah ke depannya. Apa yang akan saya bukakan di sini hanyalah possibility, kemungkinan yang akan berlaku di depannya. Teman-teman, saya harap kamu faham ya. Kita usahakan, teman-teman. Kita usahakan dan kita biarkan Tuhan yang menentukan segala-galanya. Kita lihatkan apa yang ingin si dia ini wujudkan ke depannya dengan kamu. Seseorang yang mencintai kamu di dalam hatinya yang terdalam. Dia akui ini tanpa mengakui ini di hadapan kamu. Tetapi dalam hatinya diakui ya.
Teman-teman, balance ya. Dia ingin mewujudkan semula ya keseimbangan dengan kamu di sini. Kerana beberapa di antara kamu juga mendiamkan dia, dia juga begitu. Ada keinginan untuk memperbaiki dan mewujudkan semula balancing ya, keseimbangan dengan kamu di sini. Kita lihat lagi. Relationship. Teman-teman, perhubungannya, I am attracted to those people who serve my higher good. Dia melihatkan kamu ya, bukan hanya calang-calang orang biasa. Bukan saja calang-calang orang biasa yang dia cintai, tapi ada kualiti di diri kamu. Dan dia kini teman-teman menghargai, sangat menghargai ini ya. Apabila dia menyedari ya, dia kehilangan sesuatu yang sangat berharga, dia mulai menyedari dia kehilangan kamu. Seseorang yang sangat berkualiti dalam hidup dia. Dan dia ingin seorang magician ya, mewujudkan kembali. Imagination, teman-teman lihat ya, dengan Seven of Cups di sini. Dia banyak berimajinasi mengenai kamu di sini. Dan dia masih akan mengimajinasi ini ke depannya. Kerana tidak banyak yang dapat ditonjolkan di sini kepada kamu ya. Kerana mungkin kamu mempunyai pasangan. Atau dia mempunyai pasangan di sini ya. Mungkin cinta bersegi-segi. Ataupun yang tidak memungkinkan. Tetapi perasaan cinta itu masih wujud. Teman-teman lihat sendiri ya. Bottom of the deck sini ada ketakutan. Fear. Lantas teman-teman, jika dia mempunyai ketakutan, dia tidak dapat menunjukkan ya. Bagaimanakah dia menonjolkan cinta dia kepada kamu? Dia tidak dapat berbuat apa-apa. Ingin melepaskan juga tidak mungkin ya. Kerana ketakutan teman-teman. Untuk berhadapan dengan kamu di sini. Maka jika kamu tanya secara langsung, dia akan mengatakan tidak. Sebenarnya teman-teman, jika kamu dapat menangkap perasaan dia, dia sangat mencintai kamu teman-teman. Kita lihat lagi teman-teman. Saya masih ingin membantu. Apakah kemungkinan yang akan berlaku ataupun ingin diwujudkan oleh si dia ke depannya dengan kamu? Kita lihat. Palm tree. Teman-teman, sehinggalah saat ini ya, perasaan dia walaupun acuh tak acuh, datang dan pergi ya, masih begitu kukuh. Maksudnya apa teman-teman? King of Cups. Dia setia dengan kamu. Saya tidak menutup kemungkinan dia tidak melihat cewek lain, tidak melihat cowok yang lain. Tetapi perasaan dia masih tertumpu kepada kamu. Ada stability di sini. Perasaan yang begitu utuh dengan kamu di sini. Kita lihat lagi ya. Wow, teman-teman, beberapa di antara kamu ya, bukan sahaja soulmate ataupun true love di sini ya, kamu juga mempunyai kegairahan dengan dia. Twin flames ini lebih kepada gairah ya. Ketertarikan, attraction yang sangat kuat. Beberapa di antara kamu dengan dia ini mempunyai twin flames connection di sini ya. Koneksi twin flames antara kamu dengan dia di sini. Dan kedepannya masih akan begini ya. Mempunyai codependency, attraction, true love, twin flames. Masih ada ketertarikan yang kuat antara kamu dengan dia. Walaupun kedepannya ya, walaupun kamu dengan dia sudah tidak menghubungi satu sama lain. The golden mirror, self-absorbed. Beberapa di antara kamu merasakan ya, apabila dia menarik diri ya, dia begitu menumpukan semua energi dia kepada diri dia. Ya, seperti tidak menumpukan kepada kamu di sini. Tetapi teman-teman, walaupun kamu merasakan seperti cinta bertepuk sebelah tangan ya, tetapi masih ada perasaan yang begitu kuat dengan kamu di sini. Kita lihatkan kepada next card yang tertarik ya. Ya teman-teman, not today ya. Keadaan dia tidak memungkinkan saat ini ya, kerana dia seperti saya katakan tadi, ingin bertransformasi, ingin memperbaiki keadaan kualiti hidupnya saat ini ya. Not today maksudnya bukan hari ini. Bukan maksud selama-lamanya teman-teman ya. Kita lihat lagi. Kamu juga berhadapan dengan seseorang yang sangat stres ya. Dia ingin memperbaiki diri dia. Healing heart ya. Kamu dengan dia saling healing teman-teman. Dan perhubungan ini akan memakan masa ya. Akan mengambil waktu. Healing heart ya. Saling menarik diri untuk healing. Heartbroken. Apabila menarik diri untuk healing, tidak mengabari satu sama lain, maka berlakulah heartbroken ya. Kesedihan kamu dan dia di sini. Kita lihat bottom of the deck di sini teman-teman. Hammer ya, sabotage, rebuilding, interrogation ya, repetitive. Ada hubungan yang berlaku berulang-ulang yang menyebabkan kamu begitu lemah ya. Sabotage ini apa teman-teman? Dia sabotage diri dia sebenarnya teman-teman. Maksud saya begini, dia mencintai kamu tetapi dia terpaksa mensabotage perasaan ini. Maksudnya apa teman-teman? Dia terpaksa menafikan perasaan yang dia miliki kepada kamu. Kerana mungkin ini hubungan yang seperti saya katakan, cinta terlarang yang tidak memungkinkan antara satu sama lain. Maka dia sabotage diri dia sendiri. Sabotage perasaan cinta dia kepada kamu. Dan ini menyedihkan ya. Dia tidak dapat datang kepada kamu
dan menonjolkan sisi sebenar si dia di sini. Teman-teman, kita lihatkan ya, jika dia mempunyai pesanan-pesanan, dia mengakui sangat mencintai kamu di dalam hatinya ya, seolah-olah kamu memegang hatinya dia di tangan kamu. Wow, teman-teman, I miss your smell. Beberapa di antara dia ya, merindukan bau kamu di sini. Adakah bau perfume yang kamu pakai ya, minyak wangi yang kamu gunakan, dan dia mengingati. Dia seolah-olah begitu obsesi dengan kamu ya. Dia mengingati bau kamu di sini, teman-teman. Kita lihat lagi ya. Pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan ataupun yang harus kamu dengarkan. Seseorang yang mengirim ini ya secara batin ya, telepathically sending it to you ya. Kita dengarkan pesanan dia. Oh, melekat kat ini ya. I am feeling so lost without you, teman-teman. Kesunyian, teman-teman. Apabila tidak mendapat kabar dan berita daripada kamu ya, dia merasakan kehilangan. Kita lihat lagi, teman-teman. Dia merindukan bau kamu di sini ya. Seolah-olah dia mengingati ya minyak wangi yang kamu guna ya. Dia mengingati bau itu. Mungkin setiap kali kamu keluar dengan dia, kamu menggunakan perfume yang sama ya. You always have a place in my heart ya. Di hati dia, teman-teman, walaupun dia melihat cowok-cowok ataupun cewek-cewek yang lain ya, kamu masih mempunyai tempat di hatinya si dia. Kamu berbeza seperti saya katakan tadi ya. Kamu sangat berbeza dengan orang lain di sini. Kita lihatkan lagi. You touch me deeply. Teman-teman, kamu sangat menyentuh si dia di sini. Apapun yang kamu lakukan, suara kamu, perbualan kamu, pergerakan kamu, apapun yang kamu lakukan di sini sangat menyentuh si dia. Saya merasakan beberapa di antara kamu banyak mendukung dia ya, memberi bantuan dan sebagainya. Teman-teman, you are my sunshine ya. Kini dia merasakan dia kehilangan ya cahaya matahari itu yang menyinar. Dia kehilangan cahaya itu daripada kamu. Kita lihatkan lagi. You mean so much to me. Teman-teman, kamu begitu bermakna di dalam hidupnya si dia ini. Dia merasakannya sebelum ini dia menyia-nyiakan kamu ya. Dia begitu tidak tahu menghargai sesuatu yang berharga. I would like to hold you in my arms. Wow, seseorang ini bukan saja merindukan bau kamu di sini, ya, bukan saja merindukan bau minyak wangi kamu di sini. Seseorang ini juga ingin memeluk kamu ya, teman-teman. Dia terasa begitu rindu di sini ya. Begitu kuat rindunya si dia sehingga dia ingin memeluk kamu di sini. Baik, teman-teman, saya akan membuka initial-initial. Kita lihatkan apakah initial-initial yang hadir hari ini dalam pembacaan hari ini. Saya harap kelihatan ya, teman-teman ya. Baik, kita ada huruf Y, kita ada huruf Q, kita ada huruf Z, kita ada huruf H, kita ada huruf E, huruf K, ada huruf V. Tidak banyak yang keluar hari ini ya, initial-initial ini. R, O, D. Oh, ada energi mantan ya, teman-teman ya. Mantan gebetan, tunangan, suami, isteri, kekasih. Okey, teman-teman. Kita ada Y, Q, Z, H, E, K, V, R, O, D, X, B. Baik, teman-teman, ini saja initial yang hadir untuk pembacaan hari ini. Saya berharap ya, teman-teman, kamu akan mendapatkan sedikit pencerahan ya, sedikit sebanyak daripada pembacaan hari ini. Jika energi ini tidak resonate, teman-teman, maafkan saya dan jangan dipaksakan. Baik, teman-teman, saya harap kamu semua telah pun terhibur dengan readingan hari ini. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah mendukung channel ini dan maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan dari segi penyampaian saya hari ini. Teman-teman, seperti biasa, senantiasa bersemangat, love all, serve all, always have faith in whatever you do ya. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, God bless, take good care.